Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, INSIDA, servisu hamutuk ho CCIC Comoro, habelar informasaun kona-ba prevensaun HIV SIDA no moras da'et sira seluk ba joven sira. Tersa-feira, loron 19 fulan Marsu ne'e, iha salaun INSIDA, Pantai Kelapa, Dili, Tékniku Superiór Programa Promosaun, Prevensaun no Komunikasaun, Silvestre da Costa Sarmento informa, kada tinan Ministériu Saúde rejistu kazu ba moras HIV SIDA atus ba leten. Tanba ne'e, Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, servisu hamutuk ho CCIC Comoro, partilla informasaun ba joven sira, hodi sira bele prevene an di'ak liután husi vírus ida-ne'e. Ameasa boot ba saúde públika iha Timor-Leste, ne'ebé ke Ministériu da Saúde kada tinan rejista kazu ne'e kada tinan númeru husi 200 ba leten. I númeru ne'ebé ke husi INSIDA asesu husi Ministériu da Saúde, por volta de 206 pessoas mak ema ne'ebé ke afetadu ba moras HIV SIDA. I tanba ne'e maka ho tópiku ida ne'ebé ke ita ko'alia mai ita hamutuk proteje Timor-Leste husi vírus HIV SIDA. Ita hatene katak husi informasaun ne'ebé ke halibur alin sira hanesan asuntu saúde públika ida, ne'ebé ke informasaun ne'ebé ke parte sira hotu hetan, tenke ser aborda ba kolega sira atu hatene no koñesimentu liu para atu prevene ita-boot sira-nia an husi halo risku sira-ne'e. Ita hatene kazu ne'ebé ke moras ne'ebé ke barak ohin 2006 ne'ebé ke Ministériu Saúde rejista. La'ós no be, maibé husi kazu ne'e ita tenke ser divulga ba iha komunidade sira, juventude sira, no mós parseiru sira ne'ebé ke sira para atu hatene i prevene nia an atu nune'e labele monu ba halo risku sira. Husi númeru hirak ne'e ema 400 e tal maka abandonadu husi tratamentu. 300 e tal, 328 pessoas maka mate ona ba moras ida. Entaun husi ida-ne'e ita tenke ser fahe informasaun ba iha kolega sira para atu bele hatene kle'an liu kona-ba vírus HIV SIDA ne'e rasik. Enkuantu Manager Program CCIC, Delio Mali Lopes fó agradese ba membru INSIDA hotu ne'ebé kapasita ona joven sira ho informasaun kona-ba lala'ok moras hada'et ida-ne'e, joven sira presiza iha abilidade kle'an hodi kuida sira-nia an. Nafatin agradese tanba sei INSIDA sei nafatin iha konfiansa mai iha sentru hodi organiza joven sira ne'ebé ke durante ne'e kapasita hela sira-nia an iha sentru formasaun ka Sentru Juventude Comoro. Mezmu ke Sentru Juventude Comoro iha atividades lubuk ida ne'ebé ke para atu kapasita sira-nia an, maibé hirak ne'e la natoon para oinsá atu reforsa sira-nia abilidade. Bainhira sira iha ona abilidade, sira mós presiza atu iha abilidade ida ne'ebé ke oinsá atu kuida sira-nia saúde. Entaun, parte rekursu CCIC rasik la iha rekursu ne'ebé ke limita. Iha liga, em termos ligadu ho parte saúde nian, entaun ita presiza iha servisu hamutuk, kooperasaun servisu ne'ebé ke entre. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.